La arteria auricular posterior tiene un origen de la arteria carótida externa y un recorrido que discurre posteriormente, profunda respecto a la glándula parótida a lo largo del proceso estiloides, entre el proceso mastoides y la oreja, y va a tener una distribución que es la oreja y cuero cabelludo posterior a la oreja. La arteria temporal superficial tiene un origen de la rama terminal de menor tamaño de la arteria carótida externa, un recorrido que asciende anterior a la oreja hacia la región temporal y termina en el cuero cabelludo, y una distribución a los músculos de la cara y piel de las regiones frontal y temporal. Mientras que la arteria transversa de la cara tiene un origen de la arteria temporal superficial dentro de la glándula parótida, un recorrido que cruza la cara superficial al músculo macetero e inferior respecto al arco cigomático, y una distribución de la glándula y conducto parotidios, músculos y piel de la cara. La arteria mentoniana tiene un origen de la rama terminal de la arteria alveolar inferior, un recorrido que emerge del foramen mentoniano y pasa hacia el mentón, y una distribución a los músculos de la cara y piel del mentón. Mientras que la arteria supraorbitaria y supratroclear tiene un origen en la rama terminal de la arteria oftálmica. La arteria supraorbitaria tiene un recorrido que discurre superiormente desde el foramen supraorbitario, y la arteria supratroclear tiene un recorrido que discurre superiormente desde la incisura supratroclear, y ambas tienen una distribución de los músculos y piel de la frente y el cuero cabelludo y conjuntiva superior. A continuación explicaremos lo que es las arterias o la irrigación de la cara. La mayoría de las arterias superficiales de la cara derivan de ramas de la arteria carótida externa, siendo como esta la principal. De esta se deriva una muy importante, que es la arteria facial. Como antes lo dije, su origen es la arteria carótida externa. Su recorrido asciende profunda a la glándula submandibular, se enrolla alrededor del borde inferior de la mandíbula y entra en la cara. Está distribuida en toda la expresión facial y de la cara. Otra arteria de la cara sería la labial inferior y superior. Estas son derivadas de la antes mencionada arteria facial cerca del ángulo de la boca. Discurren medialmente en el labio inferior y superior, respectivamente. Otra arteria de la cara sería la arteria nasal lateral. Esta arteria deriva de la arteria facial cuando asciende por el lado de la nariz. Su recorrido pasa hacia el ala de la nariz, y su distribución es sobre la piel del ala y el dorso de la nariz. Otra arteria, y no menos importante, es la angular. La rama terminal su origen es la rama terminal de la arteria facial. Su recorrido es sobre el ángulo o canto medial del ojo. Su distribución es parte superior de la mejilla y párpado inferior. Y la arteria occipital sería la de la última. Esta sí sería derivada de la arteria carótida externa junto con la facial antes mencionada. Pasa medial al vientre posterior del digástrico y el proceso mastoide. Acompaña al nervio occipital en la región occipital. Está distribuida en el cuero cabelludo del dorso de la cabeza hasta el vértice. Muy bien, proseguiremos hablando sobre el drenaje venoso del encéfalo. Tenemos que este comienza internamente en redes de pequeños conductos venosos que drenan en las venas de mayor tamaño, las venas cerebrales, las que drenan el tronco del encéfalo, que finaliza en los senos venosos durales. También podemos decir que son espacios tapizados por endotelio que se encuentran entre las capas externa y la meninge interna de la dura madre. También se puede decir que que drenan en las venas yugulares internas. En la siguiente imagen podemos apreciar los senos y las venas, pero en esta imagen nos enfocaremos más sobre los senos. Tenemos el seno sagital, que está situado en el borde superior de la hoz. Como segundo tenemos el seno sagital inferior, que es margen inferior de la hoz del cerebelo. Tenemos como tercero
el seno recto, que es la unión de la hoz del cerebro. También, como penúltimo, tenemos el seno occipital, que está situado en la hoz del cerebro frente al hueco occipital. Por último, tenemos el seno simoideo, que es una continuación de los senos transversos hacia la vena yugular. Habiendo hablado de esto, podemos también afirmar que las venas salen del encéfalo y se ubican en el espacio subaracnoideo. Las venas también se dividen en tres, que se mencionarán a continuación y se pueden apreciar también en esta imagen, que son las venas cerebrales superiores, que están situadas en la cara superolateral del encéfalo. Estas a su vez drenan en el seno sagital superior. También tenemos como segundo las venas cerebrales inferior y media superficial, que esas se encuentran situadas en la superficie inferior, posteroinferior y profundas de los hemisferios cerebrales. Estas tenemos que drenan en los senos recto, transverso y petroso superior. Y por último, podemos ver que tenemos la vena cerebral magna o de Galeno, que esta es una vena única situada en la línea media. Se forma en el interior del encéfalo por la unión de dos venas cerebrales internas y finaliza al unirse con el seno sagital inferior para formar el seno recto, como se puede apreciar en esta imagen. También se puede decir que el cerebelo está drenado por las venas cerebelosas superior e inferior. Aquí podemos decir que están divididas en dos, que drenan las caras respectivas del cerebelo y desembocan en los senos transverso y simoideo. Arteria carótida interna. Origen. Arteria carótida común, en el borde superior del cartílago tiroides. Proporciona ramas para las paredes del seno cavernoso, la hipófisis y el ganglio del trigémino. Es el principal aporte sanguíneo al encéfalo. Arteria cerebral anterior. Origen, arteria carótida interna. Distribución, hemisferios cerebrales, salvo los lóbulos occipitales. Arteria comunicante anterior. Origen, arteria cerebral anterior. Distribución, círculo arterial del cerebro. Arteria cerebral media. Origen, continuación de la arteria carótida interna distal a la arteria cerebral anterior. Distribución, la mayor parte de la cara lateral de los hemisferios cerebrales. Arteria vertebral. Origen, arteria subclavia. Distribución, meninges craneales y el cerebelo. Arteria basilar. Origen, formada por la unión de las arterias vertebrales. Distribución, tronco del encéfalo, cerebelo y cerebro. Arteria cerebral posterior. Origen, rama terminal de la arteria basilar. Distribución, cara inferior del hemisferio cerebral y lóbulo occipital. Arteria comunicante posterior. Origen, arteria cerebral posterior. Distribución, tracto óptico, pedúnculo cerebral, cápsula interna y Vena facial profunda, origen plexo venoso pterigoideo. Recorrido, discurre anteriormente sobre el maxilar superior al bucinador y profunda respecto al mesenterio, emergiendo medial al borde anterior del mesenterio sobre la cara. Terminación entre la cara posterior de la vena facial, área de drenaje fosa infratemporal, la mayoría de las áreas irrigadas por la arteria maxilar. Vena temporal superficial, origen, se inicia desde la extensión del plexo venoso en el lado del cuero cabelludo y a lo largo del arco cigomático. Recorrido, se unen tributarias frontal y parental anteriormente del pabellón auricular. Cruza la raíz temporal del arco cigomático para pasar desde la región temporal y entra en la glándula parótida. Terminación, se unen en la vena maxilar por detrás del cuello de la mandíbula para formar la vena retromandibular. El área de drenaje, el lado del cuero cabelludo, cara superficial del músculo temporal, parte del oído externo.
Vena retromandibular. Origen se forma anterior a la oreja por la unión de las venas temporal, superficial y maxilar. Recorrido. Discurre posterior y profunda a la rama de la mandíbula a través de la glándula parótida. Se comunica en su extremo inferior con la vena facial. Terminación. Se une la vena auricular posterior para formar la vena yugular externa. Área de drenaje, glándula parótida y músculo macetero. Vena supracoclear. Se origina en el plexo venoso de la frente y el cuero cabelludo, a través del cual se comunica con la rama frontal de la vena temporal superficial. Recorrido. Desciende junto a la línea media de la frente hacia la raíz de la nariz, donde se une la vena supraorbitaria. Terminación. Vena angular en la raíz de la nariz. Área de drenaje. Parte anterior del cuero cabelludo y frente. Vena supraorbitaria. Se origina en la frente, con la tribulación frontal de la vena temporal superficial. Discurre medialmente superficial a la órbita. Se une a la vena supracoclear. Una rama pasa a través de la incisura supraorbitaria y se une con la vena oftálmica superior. Venas angular. Se origina en la raíz de la nariz por la unión de las venas supracoclear y supraorbitarias. Desciende oblicuamente a lo largo de la raíz en el lado de la nariz hasta el borde inferior de la órbita. Pasa linealmente a la vena facial en el borde inferior de la órbita. Parte anterior del cuero cabelludo y frente. Párpados superficiales e inferiores y conjuntivas. Puede llegar al drenaje desde el seno cavernoso. Vena facial. Continúa de la vena angular tras, pasa el borde inferior de la órbita. Desciende a lo largo del borde lateral de la raíz. Recibe venas nasales externas. Vena yugular interna frente a o inferior al nivel del hueso hioides. Parte anterior del cuero cabelludo y frente. Párpados, parte externa de la nariz, parte anterior de la mejilla, labios, mentón y glándula submandibulares.